Dam maw Zomi, USA gam Zomite khuapi, Tulsa khuapi sunga om Zomi National TV News Studio panin ong muak ing. ZNTV panin Zomi le Zogam sung thupiangte le leitung mun tuamtuama thupiangte tangkona ong nei ning. Kei ka min Go Lawh Niang hi. Tutung kong tangko ding thulu teng, FGAIM pawlpi in biakinn mun ding leitang acre 75 val lei. Reverend Kap Khan Mang Hatlang kum 60 cin suahni pawi nop citakin kibawl. 2019 tax return vai tawh kisai update zaksakna. Kim Tax Service tha pia ciat ni. Zoliani in MBBS lukhunel kai ngah thak. Kelvin le a pawlte thu kibawl. Rohingya mi thum Tedim ah kiman. KNU kum 70 cin pawi kibawl ding. Rakhine galkapte thahat tektek. Ta'ang ten Kawl galkap mi kua khah. Daw Aung San Suu Kyi Zogam ah. NLD in MP nih hawlkhia. World Bank President thak dinga a kigen hialhialte. Indonesia gama vanleng khia Lion Air Jet cockpit voice recorder kimu kik. ZNTV pan ngetna. Hih thu tangkona ong en Zomi khempeuh in hih live kong khahkhiatna uh Zomi National TV, ZNTV Facebook page like, share, comment le follow nong piaksak nadingun zahtakna lianpi tawh ong ngen ung. Thuthang a kimzaw in, Zomi le Zogam sunga thupiangte, FGAIM pawlpi in biakinn mun ding leitang acre 75 val leita. America gam Oklahoma State Tulsa khuapi bulphuh Zomite pawlpi lian mahmah khat ahi Full Gospel Assembly International Ministries, FGAIM pawlpi in Pasian lamlahna le siate pawlpi mi teng hanciamna tawh a beisa January 15, 2019 ni-in biakinn lam nading le a kisam bangbanga zat theih ding leitang golpi khat leita cih thu i zak manin ZNTV min tawh nakpitakin i lungdampih hi. Leitang a golna pen acre 75 val hi-in, a manzah ahih leh US dollar 7,700 man hi-in, a mun location pen Lamza le 51 le Mingo kituahna Bixby area sung ahi hi. Hih mun pen biakinn mun dingin hoihsa le a man tawh zong kituaksa himahleh biakinn lam theih nading permit tawlkhat sung ngak kul lai phot hi. Pasian hehpihna tawh a kim a pam a teng neighborhood teng dotna kinei masa a, tuate sung pan biakinn lam ding lem a sa lo a kankuat khat zong om lo ahih manin biakinn lam theihna permit a kingah khit ciang le vaiteng a sian khit teh a kilei pan ahi hi. A sawt loin biakinn lam zong kipan pah ding geelna om banah 2019 Christmas bang biakinn thak sungah bawlzawh nading pawlpi in lunggulh le a thungetna uh ahi hi. FGAIM pawlpi pen tulaitak tuipi galkai Zomi pawlpite lakah a thahat pen khat zong ahi hi. Mailamah hih zah a gol huangpi a zat nading tawh kisai Siamah Niang in a genna ah car parking a tawm pen 300, community hall, Sunday school class a tawm pen room 15, khangnote zat ding youth hall, an huan theihna an huan bukpi khat le naupangte nuamtaka a kimawl theih nading uh playground cihte le tukpeng tualpi cih bangin a hunhunin zop tohtoh ding geelna lianpi zong nei khin uh hi. FGAIM pawlpi kum 10 khawng bek a upa ahi mah leh Pasian thupha tawh pawlpi mi 1,300 val phata a, tulaitaka a neih uh biakinn sungah a kita zo nawn pha lo zah dongin a khan ziahziah laitak Pasian in lamlahna tawh hih banga biakinn mun hoih mahmah khat hong neihsak zawhna hangun a kuamah peuh in kilungdampih ciat hi. FGAIM pawlpi pen Zomi tawh kisai minam kipawlna min tawh vai khat peuhpeuh a kihawm simin a thu a la, sum le pai, tha le ngal, mun le mual phaltaka a mawkna hong zangsak den inntek dinmun la le a pi dinga ma hong pang den a zahtak huai mahmah pawlpi khat zong ahi hi. A neihsa khempeuh uh amau a nei hi-in Zomi bupin a kizatsak den ahi hi. Nidangin sunmang zanmanga zong i matkhak ngei loh leitunga gam thupi pen USA gam sungah Zomite pawlpi khat in leitang hizah a gol khat hong nei zo cih pen amau pawlpi bek hi loin i minam bup, i Zomi bup i hamphatna lian mahmah khat le Zomite adingin tangthu thak khat i gelh ni zong ahi hi. Hih banga na lianpi a sepzawh nadingun pawlpi siate mahmah in a thu beka vaihawm si hi loin a sum a pai mahmah ip sung sawkin piakhia masa ngiat uh ahih manin pawlpi mite thalawpsakin hih zah a a lawhcing zo uh ahi hi. Biakinn mun lei nading fund a kikaihkhop lai un Sia Mung Tawng le Sia Ma Niang te nupa in dollar 10,000, a taneu pen uh Zam Sian Mung, Mungpu in 10,000, Siapa Mungte innkuan in 10,000 cih bangin etteh huai takin na piakhia masa uh hi. Zomite pen kimitpil mahmah a, vaihawmna khat peuhpeuh ah makai bullamte mapanna piakkhiatnate a en masa phot Zomite i hi hi. Mailam hunah FGAIM pawlpi phungcing semsem le a neih lai mabante lawhcinna ong ngah tohtoh nadingin ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Reverend Kap Khan Mang Hatlang kum 60 cin suahni pawi nopci takin kibawl. USA gam Tulsa khuapi bulphuh Zomite pawlpi lian mahmah khat ahi ZBCM of Tulsa ah senior pastor a sem laitak le USA gam Zomite sunga biakna kipawlna lianpen ZBCA kipawlna a phutkhia founding member-te laka kihel khat le ZBCA kipawlna ah vice president a sem laitak Reverend Kap Khan Mang Hatlang a piankum kum 60 cinna birthday pen a beisa January 13, 2019 ni-in ZBCM of Tulsa biakinn ah pawlpi mite tawh nopci le nasia takin bawlkhawm ziahziah cih thu kiza hi. Sia Kap Mang pen Pasian le Zomi a it mahmah khat le Zomi kipawlnate ah kihel le tha a pia tawntung pasalpha khat ahi hi. Siapa cidam khan sawtin suahni phate kum sim nuamtaka a dawn zo tawntung dingin Topan hong siam ta hen. 2019 tax return vai tawh kisai update zaksakna. Thupuak Pu Khawm Pau. Tulaitak US kumpi zum thupite pawlkhat a kikhakcip hangin i ngaklah mahmah ahi tax return pen nawngkaina om loin kituatsak thei veve ding cih thu manpha kong tangko uh hi. IRS in January kha ni 28 ni pan kipan tax file na laite official in sangta ding uh hi. Ahi zongin tax tawh kisai kikhemna tuamtuam tam thei ahih manin IRS in limtak velcian masa in February kha bei, March kha kal masa pan sum hawmkhiat kipan pan ding uh ci hi. Tukum pen standard deduction kici na sum lut vekpi pan kum khat a na zat ding zah kumpi hong sehsak sumte a zah khat ta kikhanto ding a, child income credit kici kum 17 nuaisiah naupangte ngah ding kumpi hong sehsak sumte zong a zah khat khangto ding hi. Tua ahih manin kum dang sangin tam kingah zaw kha thei dingin kilamen ciat hi. Tax tuatkhial sum liau ding cihte le W-2, 1099 cih dan a nungtun tuat manghilh cih dan thunung thuma a neite kum 3 a val nai kei nak le i tuatsakna ah pai kikin kibawl pha thei a, kum 3 a val le kibawl thei nawn lo ci hi. Khim Tax Service tha pia ciat ni. USA gam sungah kum sima a kinei den income tax i piakna tungtawna kumpi lam pan hong return ding uh tax return tuat hun pen a sawt loin hong tung ta ding ahi hi. Tukum pen kumpi thakte vaihawm siamna tawh kum dangte sangin i tuah phat kum zong hi kha ding hi. Hih tax return tuahsakna tawh kisai-in Tulsa le a kimnai a om Zomi khempeuh in tax tawh kisai-a expert le a siam mi deihsaka minthang kamphen kisam lo Zopau ngiat tawh na hopih theih Nu Kimte, Kim Tax Service ah i zuat tek nading ZNTV min tawh i kihanthawn hi. Kizop nading phone number 561-358-6706 tawh hopih tek ni maw. Zoliani in MBBS lukhu nelkai ngah thak. Thupuak Sia Thang Neu. Anlang khuami Gualnam beh Pa Pau Sut Mung le Nu Vung Lam Cingte tanu Lianing Huai Lun le Anlang khuami Tohing beh Pu Kap Lian Thang le Pi Ning Lun Mangte tanu Lia Man Ngaih Nuam pen te in a beisa January 11, 2019 ni-in Sengam College of International Education of Jinshaw Medical University panin Pasian thupha, nu le pa deihsakna le amau hanciamna tawh cidamna lam tawh kisai Dr. Boih MBBS lukhu nelkai ong ngah uh ahih manin ZNTV min tawh nakpi takin i lungdampih hi. Dr. Lulun le Dr. Nuam pente a neih lai maban khempeuh uh gualzawhna ong ngah nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Kelvin le a pawlte thu kibawl. Thupuak Pu Thang Bawi. ZRO sung buaina a pankhia ahi H Kelvin Ai Khen Thang le a pawlte Lamka Police Station ah January ni 1 ni-in thu kibawl cih thu kiza hi. Thubawlpa pen a min Do Min Thang, kum 29 hi a, Dorcas Veng, New Lamka a teng Pu Lian Za Gin tapa hi hi. Do Min Thang in a genna ah amah pen mawtaw hawl tawh a kivak hi-in December 30 ni zan in a lawmpa Sang Lian a tenna inn ah va kha hi. Zan 11 in Dorcas Road ah Ai Khen Thang tenna inn mai a tun laitakin galvan tawi mi pawlkhat in khawlsak ci hi. Tua ciangin Ai Khen Thang in a neh phei laitakin mi khat in Do Min Thang lu tuamsak lian ci hi. A lu tuamsakin a khutte a hen khit uh ciangun inn sungah talkaih phei uh ci hi. Ai Khen Thang i inn sung a tun ciangun Ai Khen Thang in va gawp dingin sawl ci hi. Thang Lian Pau thukan hi-in ngawh uh a nakpi takin bawlsia uh ci hi. Ahi zongin ken Thang Lian Pau ka theih khak loh banah hong thudotte uh zong ka theih om lo ahih manin zingsang nai 2 dong hong bawlsiat khit nungvuah hong khah kik uh ci hi. Hong khah kik ma-un hih thute mi khatpeuh tungah genin palikte kiang na puak ngeingei leh kong that lian ding uh ci hi. Bek tham loin kua mahmah a gen lo dingin hong kiciamsak uh hi. Ahi zongin Kelvin pen Meitei kumpi in pakta mahmah ahih manin tuni dong kiman tuan peuhmah lo hi. Palikte bangin cing zawsop uh ci hi. Rohingya mi thum Tedim ah kiman. Thupuak Pu Thang Bawi. January ni 8 ni zingsang nai 1 le minit 15 in Lamzang le Tedim kikal ah Mizoram pan hong guklut suk Rohingya mi thum kiman hi. Tua Rohingya-te pen Rakhine gam Buthidaung pana hong kipankhia vive ahi hi. A kumte uh zong 17, 19 le kum 20 cih peuh hi uh a, khangno thei mahmah lai uh hi. Tua mi thumte pen motorcycle tawh Champhai a om Lal Luai Tluang in mi khatte sum teng khat ta tawh Kawlpi puak dingin a cial ci hi. A pawte pen Falam Khuatil khuami vive hi uh a, Lal Lian Thal, Zam Thanga le Thal Lian Cungte ahi uh hi. Kawlgam thuthang. KNU kum 70 cin pawi kibawl ding. Thupuak Pu Thang Bawi. Karen minam bup kikhaikhopna ahi Karen National Union, KNU a kiphuh zawh kum 70 cing ding hita hi. Kum 70 cin pawipi khamna pen Karen galkapte phualpi khat ahi Lawkhila ah tukha 29 pan 31 sung ni thum sung vilvel bawl sawm uh hi. Gamsung gampua panin pawisim mi tampi tak pai ding hi. Zomite zong hong sam uh hi. A tawm pen vok luang 100 le bawng luang 40 gawh sawm uh hi. Tulaitak Karen galkap brigade sagih om a, hih pawi bawl nading sum tawphah dingin brigade khat in teng 1000 ta khia uh hi. Karen galkap a omna hangin Karen gama a om kham le ngun van manpha tampi tak tuni dong kemcing zo lai uh hi. Rakhine galkapte thahat tektek. Thupuak Pu Thang Bawi. 2009 kuma Kachin galkapte phualpi ahi Laiza pan Rakhine khangno mi 26 Arakan Army, AA cih min tawh a phuatkhiat uh ahi hi. Rakhine galkapte thahat tektek ta uh hi. Irrawaddy News ten January ni 7 ni in a genna uah Rakhine galkap 7000 bang phata dingin lamen uh a, Rakhine gam a lut khin 3000 peuhmah pha ding ci uh hi. Kawl kumpi in AA ten Bangladesh gama galkap camp nih nei uh hi, cin tangko khia uh hi. January 12 ni-in Solomon Wong a cih min tawh Facebook ah AA te sung thu pawlkhat kigelh hi. Tua a gelhna ah amah pen a nu Rakhai le a pa Kawl hi-in kigen hi. Rakhai galkap ah tumin AA ten Kawlte cikziat huai takin a thahnate uh a mit mahmah tawh a muh ciangin thuak zo nawn lo a, AA pan a taikhia simin kigen hi. Bek tham loin Bangladesh ah AA galkap camp te a man mahmah zong suaksak hi. Tua a suahsak AA te camp ah helicopter tukna tualpi zong om hi. Aman a genna ah Bangladesh a om Al Qaeda ten AA te vanleng kapna pia hi cin gen hi. Tua laite a gelh zawh a sawt loin tua Facebook ki-en thei nawn lo hi. Irrawaddy ten a genna ah US dollar 10,000 bang tawh Thai Kawlgam gamgi ah a kizuak sim ahi Barrett MRAD sniper thaute tampi tak AA te khut sungah om khin ci uh hi. AA makai Thun Myat Nai Irrawaddy ten thu a dotna vuah ko bel Confederation a deih hi ung ci hi. Confederation cih pen federal sangin zong thuneihna sang zaw pek lai hi. Tulaitaka Wah te dana amau gamah amau thu liuliau a a pai ding a hanciam sawm uh ahi hi tuak uh hi. 2020 kumte a sunmangte uh a tangtung dingin lamen uh hi. Thun Myat Nai in a genna ah tukum le maikum sung bel ko a dingin hun haksapi sung nawk hun hong hi kha ding hi. Kawlten ka gam uh hong suksiatsak uh leh ko zong amau gam ka suksiatsak ding uh hi ci hi. Ta'ang ten Kawl galkap mi kua khah. Thupuak Pu Thang Bawi. Ta'ang National Liberation Army, TNLA ten Palong State Liberation Front, PSLF a kiphotkhiat zawh kum 56 cin ni-in Kawl galkap mi kua khahkhia uh hi. January 12 ni-in PSLF le TNLA a kiphot zawh kum 56 cingta. Tua ni-in kum 56 cin muakna in TNLA makai Taraik Bawng in a galmatte uh a khahkhia ahi hi. Kawl galkap a khahkhiat mi kuate lakah bawk thum khat zong kihel hi. Pawlkhat a hing mat ngiat uh zong om a, pawlkhat bel amau le amau hong ki-ap uh hi ci-in TNLA in gen hi. Daw Aung San Suu Kyi Zogamah. Thupuak Pu Thang Bawi. 2020 kum kitelpi ding hong nai ta ahih manin Kawlgam thudotpi Daw Aung San Suu Kyi zong khualnawh zin mahmah ta hi. A sawt loin Kawlpi le Zogam lam zong hong zin ding hi. Tuikhingzang khua zong pha nuam ci hi. Tedim zong hong pha dingin kilamen hi. Maikum sung peuhmah in gam thudotpi ahihna le gamdang vuanzi ahihna tawpsanin vote zon ding lam hanciam mahmah dingin kilamen hi. NLD in MP nih hawlkhia. Thupuak Pu Thang Bawi. Tulaitak Kawlgam kumpi a sem NLD party in a MP te uh nih party pan hawlkhia hi. January 13 ni Zangkong NLD zumpi ah CEC meeting a zawh khit ciangin party tangko Dr. Myo Nguyen in a genkhia hi. Aman a genna ah party thu mang lo uh, mipite zahtak lo uh, mipi tawh kizopna lem lo sawnsawn uh ahih manin a kikhawlsak hi. A dang tampi zong mipiten a lungkim lohna uh hong gen om lai hi. A banbanin thu kihilh toto lai ding hi ci-in gen hi. Tua ni CEC meeting ah Rakhine CM U Ni Pu in zong a nuntakna lauhuai dinmun tung ahihna thu meeting sungah pulakkhia ci hi. Gamdang thuthang. World Bank President thak dinga a kigen hiauhiaute. World Bank President Jim Yong Kim pen a beisa kalkhat lai-in a panmun pan tawp ding ahihna genkhia khinta hi. Amah zalaih ding a hoih a sak pulakte lakah UN a US Ambassador a sem lui Nikki Haley le US President Donald Trump tanu le a advisor ahi Ivanka Trump te kihel hi. Amau tegel banah Treasury Under Secretary for International Affairs David Malpass le US Agency for International Development makaipi Mark Green te zong kigen hiauhiau hi. Kua pen in hong ngah ding cih lunglut huai mahmah hi. Lion Air Jet cockpit voice recorder kimu kik. Indonesian Navy diver ten Java Sea tuipi sunga kia Lion Air Jet cockpit voice recorder pen hun sawtpi a zon khit uh ciangin kimukhia zo ta ci Indonesia thuneiten tangko khia uh hi. Tua tungtawnin vanleng a kiatna a hang kithei zo dingin lamen uh hi. Nungkum October 29 ni kha nih bek a kizang pan vanlengpi a thak liklek Boeing 737 MAX 8 jet pen Indonesia khuapi Jakarta pana a lenkhiat zawh a sawt loin kiasukin a sunga tuangmi 189 teng a vekun si khin uh hi. Deputy Maritime Minister Ridwan Jamaluddin a genna ah vanleng tungtuang mi pawlkhat luanghawm zong tuipi tawh pek kimu cih leh diver ten high-tech equipment zangin voice recorder pen tuipi taw pek meter 8 a thukna ah kimu ci hi. Lion Air Jet tuahsiatna pen a beisa 1997 kum zawh a nasia penin a kigen hi. A beisa kum 1997 lai-in Medan bula Garuda flight tuahsiatna ah mi 234 si uh a, 2014 December kha in AirAsia flight Surabaya pana Singapore zuana a lenkhiat laitak kia in mi 162 si ngei khin hi. Tutung news tangkona hizah ong nei hi ning. Ong en Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing.